dagur. Ó, þeir eru beint hérna. Hvar? Ó, nei! Skutu mig. Þeir eru búin að skjóta mig nokkru sinnum, ég er samt hljópað í burtu. Ertu með bandage? Já. Oh my god. Svo mikið læti. Hvað eru þeir með mikið af byssum? Veistu hvað ég skelf? Þeir voru svo nálægt hvor öðrum aðan. Pældi ég hefði verið með Molotov cocktail. Ah.